Hello, hello. Muoz-doic gorx-youz aac, se yie mingh mangc jaangh, mangc ndoqv, mangc jaangh mangc ndoqv, se yie mingh mangc gaax. Hnangv haaix nor oc. Wuov ndorm yie mingh nziouv nyei se duqv daaih buatc hmien nyei oc. Ih zanc naaiv yie mingh aanx nyei naaiv mangc gaax. 4 mong, 3 mong gengh aqv yie mingh. Yie mingh taux jiex 4 mong lengc nyei dorngx liuz yie zuov taux 5 mong, 6 mong liuz nor yie daaih nqaang aqv. Liuz mangc gaax yie maaih nzaic fai mv maaih oc. Mangc gaax yie haih duqv fai mv duqv oc. Mangc yie mingh mbatc biaux nor maah. Zeiz nor mingh ndouv zinh naaiv, baac mv ndouv zinh nor, mingh mbatc dangh mbiauz ndaangc. Mingh mbatc dangh mbiauz daaih ndouv zinh. Ndouv zinh naaic haaix zanc mbuo mingh duqv nyei oc, fai maaih nyaanh hnangv. Mingh lorz lai ndaangc. Ok. Zunc jienv ndau deix sie mingh, donx nyei, siepv nyei, zunc jienv mingh. Buangh jiex oc muoz-doic aac. Gorngv deix waac jatv haaix nziaauc. Mbuo mienh naaiv se daaih mv gorngv maaih jatv, mv zoux naaic maaih hnyatv nor, ninh gorngv, maaih gorngv maaih jatv, zoux ga'naaiv naaic maaih hnyatv nor, cingx daaih zeiz nor. Zeiz nyei saah. Laengz zingh, laengz zingh mbuo ติดตาม mangc, laengz zingh mangc wuov Wuonh Seng nyei video oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo mangc gaax linh liuz biangh nqoi i bung nzueic maiv nzueic wuov. Ziouc dingh naaic daaih mv zuqc gorngv aqv. Deix hnangv sieqv dorn houc saeng nor, yiem naaiv lungh ndiev naaic, yietc baan yietc baan nyei, yietc baan lunx nyei daaih, gox jienv mingh lunx nyei daaih aqv. O, muoz-doic, taux ndoqc hlen daaih faaux dorngx aqv naaiv gengh hec oc. Janx-buoz-miuh yaac daaih, mienh yaac daaih. Mangc gaax naaiv, bun jienv jaax-siex mingh mangc gaax hnangv nor, ih hnoi zoux mv nzunc nyei saeng-eix wangc fai mv wangc oc mbuo muoz-doic aac. O, nyuoqc jorng gaax daaih, zuqc zorqv norm muoc daaih ndongx jienv hnangv naaiv, ndongx muoc naaiv haaix duqv naaiv, ga'naaiv hungx mbuo. Daaih zorqv muoc ndongx jienv ninh daaih. Domh norqc yiem nzengc nyei dorngx aqv. Zorqv yie kuang loh naaiv. Ganh deix jauv, ganh deix jauv benx zuonx nzengc yangh gau. Ih hnoi daaih nziaauc daaih nziaauc hnangv naaiv, zeiz nyutc jorm. Janx mienh benx mbienc, yie njiec yiem ndau laangh. Singx geh maaih mienh yiem. O, nor mbuo duqv mbiaauc dorn naaiv guangc oc. Ok, taux dorngx aqv nzengc nor yie zorqv diux zorqv ga'naaiv cuotv aqv. Mbuo mbatc mbiauz nzengc nor, maaih yie mbatc mbiauz ih hnoi. Mbatc domh mbiauz, hnangv dorngx se laangh nyei oc. Ok. Mangc yie zorqv diux zorqv gaeng. Nzuonx naaiv niaa, zuqc caux fim haaix nyungc oc. Duqv siouv, daaih nzuonx siouv. Duqv daaih nzuonx aqv. Yaauc diex, yaauc diex, daaih. Ih dangh daaih mangc gaax oc. Maaih duqv norm burrito nyanc jienv daaih nyanc gorngv mv nzengc. Yie taux zorqv jienv liuz yie nyanc naaiv nor, yie nyanc naaiv nor mbiauz nyanc diux aqv. Yaauc nyei daaih taux naaiv hmuangx deix wuov nyutc zaih gorngv huaav yaac nyutc zuqc jienv ndiangx laangh nyei. Yiem huaav nor yuoqv haic wuov huaav bung. Muoz-doic aac, ih hnoi daaih taux jiex njang daaih lorz nyanc lorz hopv. Zuov jienv dauh nzunc hnangv siou nitv jienv nyei kuangx jienv yaac diuc dorc diuc dangx nzengc. Aengx gaengh nyatv siang, lorz buoz ndortv nyaanh aqv. Mbuo muoz-doic aac, gorngv wuov, mbuo oix duqv zuqc daaih naaic daaih, mv gunv mv gamh nziex nyei oc mbuo mangc gaax. Daaih zoux jienv mienh lorqc, mbuo mienh naaiv, mbuo oix nyanc oix hopv oix lorz oix fanh oix haih nziaauc ziouc dingh. Lungh ndiev ih zanc ngaanc naaiv mbong naaic, yie mbuo norm naaiv ninh gorngv ndih haac naaic, ninh gorngv bun buonv nyei njaih baac mbuo yaac maiv nzangv oc, maaih nzangv nor jiex ngaanc mbong naaic bung, maaih jangv nor jiex mingh buonv mangc gaax, janx bun buonv nyei fai hnangv nor oc. Mbuo muoz-doic mbuo gaax norm dorngx, dorngx jangv gau, baac se njiec daaih nyutc, maaih ndiangx torngv jienv laangh nyei mv bung aac, ziux gaengh jienv ndoqv suotv, ziux gaengh jienv ndoqv bieqc. Zoux njiec mingh daaih gamh nziex mv dongz aqv, gamh nziex mv siou aqv, yietv siou haaix zanc daaih kuangx haaix zanc aqv. Zuov taux mbiauz nyanc liuz daaih siou, mbiauz mv nyanc mv siou oc. Mbuo daaih naaiv deic-bung duqv duqv siepv nyei oc, mv duqv yaac mv haih duqv. Naaiv mbuo hnangv huaav ndoqv wuov, wuom haih faaux haih njiec naaiv njang hapv jienv njiec loh, wuom hapv jienv njiec. Maaih dauh mienh beiv janx beiv, mv hiuv duqv ninh, mv duqv ninh gorngv waac mienh loh yaac, jiex buatc buatc ninh siou gau kuangx aqv. Janx daaih camping naaic ngaanc nor oc, janx camping, janx bueix naaic ngaanc, naaic ngaanc sie samv nyei naaic, nduqc bueix naaic huaav oc camping. Maaih deix daaih bueix 2 atitv ninh daaih nzuonx oc. Yaauc nyei lorqc, da'bueix naaic mbuo daaih mbatc mbiauz nor muonh daic oc. Zuqc mingh haaix ndau niaa, doic, janx qiex camv diex ngaanc naaic, bueix ngaanc mangc jienv naaic. Caux yie mangc jienv mingh. Daaih gaax ih hnoi hnangv nor yaac mv bengv hiuv naaiv. Ziouc dingh ndiev. Wuov daaih haaix nziaauc. Njang hnoi mingh gaeqv biouv loh, njang hnoi. Ziux diex mv bung oc, maaih i dauh janx maengx. Zueiz jienv faanx nyei huaav bung, yie naaic, huaav yie duqv, hnoi yie duqv dauh wuov janx yiem nyei dorngx mienh, yie mv haih yiem naaic. Yie bienh jienv ga'naaiv jiex naaiv daaih, naaiv se laangh nyei lorqc baac. Jiex daaih yie zorqv zoi jienv dauh kuv, yie zoi jienv liuz, nzeix gaengh mv benx, mv benx oc, yie zuov yie siou daaih, siou daaih gorngv yie yietv siou daaih nitv jienv nyei, kuangx jienv yaac oc. Daaih dapc nyaah dapc seiv nyei baeng aqv, 30 pauv diuh hlang baeng ga'dangx aqv, diux ndortv, diux dangx, diux dorh ndutv nzengc. Liuz yie ganh faaux jienv zoi jienv liuz zuov jienv mangc gaax. Dangh gorngv duqv zuqc mba'hnoi muotv nzengc, hmuangx nzengc, gorngv buatc mv dongz liuz nor nzuonx aqv. Nzuonx aqv. Dih hnoi daaih nziouv nyei, daaih nziouv nyei, daaih mbuo mbatc naaic, yietv daaih taux mba'hnoi yietv cuotv nyutc yietv jorm deix ninh duqv daaih duqv daaih mv duqv ninh daaih mv duqv oc. Hnangv nor norm njaaux naaiv duqv duqv siemv nyei, mv duqv yaac mv haih duqv. Ninh bun longc 10 dauh oc, hlo faix ninh mv gorngv oc. Hlo faix ninh bun longc nzengc. Biaa juqv in siec hietc in bun nzengc, bun longc nzengc, bun taux 10 dauh baac mbuo mv haih mbatc mv duqv. Mbuo mv maaih jangv, maaih jangv nor bieqc mingh. Wuov, wuom yuonh wuov deix mbatc nor se haih duqv mv bei oc. Daaih hnangv nor. Ok, buangh jiex. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz mienh bei. Njien-youh daaih lorz maaih jangv nor. Njien-youh diuc nyaah nzauh diuc, duqv goux duqv kouv. Bieqc jienv yiem haaix ndoqv njien-youh nyei hitv deix hmuangx nzuonx nor, aqc doix aqc zuangx. Hnangv nor oc. Nyauv dingc aqv. Jiex bun yiem nyei dongz yaac naaic huaav faanx zanc siqv naaic aqv. Ninh mbuo yiem naaic hnoi yie duqv mbiauz aqv. Yiem naaic maaih dauh yiem njiec naaiv, naaiv, ga'ndiemc maeng naaiv, yie duqv mbiauz yiem naaiv. Ninh mbuo yiem nyei dorngx liuz yie mv haih zuqc suiv suiv huaav daaih liuz nor, mv siau aqv naaiv. Mv siau. Baeng diuh hlang dangx nzengc, diuh dorh ndutv nzengc. Yie la'guaih nor biaux nor, yie jiex daaih yiem naaiv nor, mv biaux aqv. Nzengc nor siau loh. Biaux yie daaih mangc dangh liuz zuqc cuotv jienv diuc. Mbuo muoz-doic gengh njien-youh diex naaiv se zaangc ndiev. Maaih zinh maaih nyaanh lunx deix guai nyei nor, maaih jangv daaih se tov sie ih hnoi tor jienv bieqc huaav wuom mingh njien-youh. Daaih njang nyungc nziaauc nor se mv nangc อันตราย oc. Gorngv heuc mbuo mingh ndau ndoqv lorqc haaix nor gamh nziex oc, maiv doic oc, อันตราย haic oc. Mbuo muoz-doic aac, mbuo ganh aav naaic yietc zorqv sorng ngaanh baengh mangc gaax naaic. Mbuo mienh naaiv, da'hnangv mbuo gorngv nor, lunx nyei, haih lorz haih longc, maaih zinh maaih nyaanh, zoux njien-youh yietc douc yietc saamx nyei. Gorngv lunx nyei mv haih lorz mv haih longc, mv haih yiem mv haih nyanc nor, daaih kouv daaih aqc mv haih duqv, mv haih njien-youh. Njien-youh hnyouv njien-youh naaic zuqc kouv nyei daaih duqv njien-youh oc. Mbuo kouv ndaangc njien-youh nqa'haav se daaih zeiz. Maaih gorngv njien-youh ndaangc nor, nqa'haav zuqc kouv oc. Daaih mv haih gorngv aqv. Ziouc dingh seix zaangc mienh loc gorngv gouv nyei, mangc mv buatc nyei jauv, mangc duqv buatc nor mbuo yaac mv nzauh oc. Daaih hnangv nor, Ziux deix lungh ndiev daaih linz nzunc duqv ndongc haaix lauh daaih daaih loh. Dih nor mv gaeqv biouv liuz daaih, daaih nziouv nyei, yie oix daaih lungh muonz hitv, lungh muonz muangx maiv doic. Mangc haaix mangc mv buatc orqc. Lungh ndorm daaih nziouv nyei, duqv ninh daaih duqv orqc.